Atrobe mama mes. I asina tin hopi kos ku mama ta hasi pa kada un di nos. Ah si, awor mi komprendé. Pasobra tur dia ta mama ta piki tata su pañanan shushi bentá abou i tambe e Oke, ta kohe oke, kòpi. oke. Mi ta kontentu ku bo a komprondé loke mi ke splika bo. Ta p'esei si nos para ketu Dios e kuida pa nos. Mamanan, ku e palabranan aki mi ke deseá boso un bon biní awe meinta den e kas di Señor. Ah, sí, mi tambe kier a bisa algu tambe. Mama, no lubidá ku bo ta stimá. Ta p'esei mi kier a lanta, mi kier a pidi pa boso por lanta para pa nos por hasi un palabra di orashon. Nos ta resa, Danki Señor, danki pa e dia di awe, danki ku bo por a kuida nos durante e dia, danki tambe pa un sabat mas, pero espesialmente tambe danki ku nos por selebrá di mama. Danki ku nos tur por tin un mama pa nos por sigui su ehèmpel pa nos por komprendé ku mama ta un regalo espesial. Tambe Señor, danki tambe ku. Yuda nos den nos meta. Mama. Mamanan ta manera diamante. E preshon ta kombertí nan den algu fuerte, bunita, presioso i tambe deseabel. Mamanan ta manera barku, konstruí duru pa tene nos ta flota asta den e awanan di mas brutu. Mamanan ta manera alarma di oloshi. Nan ta tene nos na tempu, nan ta kòrda nos riba nos tempu, nan ta enkurashá nos pa nos no pèrdè tempu, te asta nan. Nan ta duna nos nan tempu tambe. Ma nos mamanan, nan t'ei pa nos tur ora. Mamanan ta manera un minivan, konfiabel pa hiba nos for di punto A pa punto B, despues bai punto C, tin bia bèk pa D, kaba nan ta bai B atrobe, pa despues bai D, Tin pari bia asta nan ta bai punto E, despues bai A, anto kiko kiko nan ta hasi na di final? Hasi tur kos di nobo. Mama nan ta manera un nèt di seguridat. Bo no por antisipá ku bo tin mester di dje, pero bo ta sigur kontentu ku e t'ei. Mama nan ta manera un stul di zoya, konsolador i tambe trankilisante. Mamanan ta manera un mòp. Nan ta realmente bon den limpia desòrdu. Mamanan ta manera teshu. Nan ta seka lágrimanan i ta trankilisá e malunan. Mamanan ta manera remedi. No ta semper nos ta gusta e smak ku nan ta laga keda tras, pero nos sa ku esaki ta destiná pa hasi nos bon. Mamanan ta manera anker, nos seguridat ora ku nos yega fondo. Mamanan ta manera muraya di blòki, nan ta para nos dilanti, nos tras, nan ta rondoná nos, protehá nos, asta tumando sla ora mester. Mamanan ta manera buki, nan tin hopi diferente historia pa konta nos i nan ta habrí pa hasi esaki tambe. Mamanan ta manera un faro, atvertiendo nan yunan pa alehá nan mes for di e barankanan di bida. Mamanan ta manera rosea, mamanan ta manera airu, mamanan ta manera speransa. Nos Nan aki nos kier a duna un par di mama oportunidat pa nan por konta nos kiko nan ta gusta di ta un mama. Ke men di laga mi wak si mi por splika. Bo ta un mama, anto kiko bo ta gusta pa ku esei? Kiko bo ta gusta di esei? Pregunta ta komprendibel? No? Na mi wak ken a komprondé? Tiene ka komprondé. Ok. Awor mi sa kon mi ta hasi splika so ami no ta mama. Pero mi ta suponé ku bo ta un mama. Anto tin kosnan ku bo ta gusta pasobra bo ta mama òf tin kosnan ku lo bo no por a eksperensiá si bo lo no tabata un mama. Dus e ora ei, e lokual ku bo no por a eksperensiá ei si bo lo no tabata un mama, esei mi ke pa bo kompartí ku mi awe meinta. E ta mas mihó? Sí? Sí? Tin un hende ku ke purba? Hermana. Bon dia luman felis sabat. Olha mi no mi no tabata casa ainda mi tabata stima mucha fe chikitu tur mama ku ta bai sali nan ta trese yu pa mi ta manera mi ta tin un cresh Mi ta gusta mucha. Mi ta dia ki dia pa mi casa pa mi haña yu, pa mi por cuida mi yunan, duna nan comida. Mi ke mira hopi mucha sinta na mesa ta come, pa mi baña nan, bisti nan paña nechi. Mi tabata gusta e cos ey. Bo? Amen. Servant ta bisa gewoon cu e gusta, e gusta ta un mama, e gusta ta yu, e gusta su yunan, e gusta cuida pa su yunan. Ami tambe ta stima mi yunan, mi ta stima e yu muhé aki hopi, pasobra dikon? Paso e ta gusta kuenta i kende di outo. Anto ami ta gusta sinta na banda, nos ta keiru banda bou, dushi mes. Di mier kanti kaminda nan ta bende koi kome, koi smak e kosnan, masha dushi mes. Bo ta haya gana pa bin kas mes. Masha dushi mes mi yu beta sin aya. Mi ta stima masha ora bisa ku mama ta ban sali awoki. Kon mi ta bai? Si mi ta bai komo laga mi baña warda mi baña mi ta baña prome mi bai warda mi. Pasobra bo bin kaki Aruba ke mi tin molesta so mi ta baña mi por yega bisti paña drumi. Amen. Tin un mama mas ku ke bisa algu? Ke komparti algu ku nos? Hermana? Hermana Isabel? Ami ta un mama no. Mi ta gusta di mi nan so, mi ta gusta tur djafó. Mi stima nan. Dios di, si bo no tin den kas, mi ta na bo otro yunan pa bo kuida. Mi ke kuida, ainda mi ke kuida. Te mi ta kuida e grandinan tambe, pasobra nan tambe ta di mi. Danki hermana. Tin un persona mas? Bon dia rumannan, na chikitu mi tabata kier a bira kleuterlijster, pero a lo largo di mi carera di mi bida m'a bay traha na banco. Pero ora m'a siña conoce Jesus djacerca m'a m'a acepta Cristo m'a bin traha o m'a bin iglesia aki, Nan a apuntá mi un bia pa bai traha den e klasnan patras. Anto asina mi a disidí, tur hende mi ta bisa e kos ei, ku mi no a bira kleuterleister, pero na iglesia mi a bin traha ku e muchanan patras. Anto asina mi a siña e palabra di Dios un tiki mas tantu ora ku bo tin e historia di e muchanan patras. Bo konosementu den e palabra ta habri un tiki mas, anto ora bo tin chèns Guia e muchanan. Mi yu hòmber tabata ora mi a drenta e klas di patras, mi yu hòmber tabata hasi hopi fafelu, mi ta tin problema ke koi. Pero a lo largo di e palabra atrobe mi a siña di tin e pasenshi ta traha ke muchanan i awe nan a rekonosé mi don tambe ku mi tabata ora mi a drenta e tras e don di dekorá. Nan a haña sa mi don, te awe el a pega riba mi. Mi, mi ke duna e batuta n'e e hóbennan ku ta sigui. Danki Lilian. Tin mas mama ku ke bisa algu? Bon dia rumannan, felis sabat. Ami ta bisa e Oportunidat ku bo ta haña pa ta mama ta un kos hopi bunita, hopi dushi. Mi tin sinku yu, kuater yu hòmber, un yu muhé. Anto mi ta kontentu ku mi yunan pasobra nan tur ta grandi, nan tin nan kasnan, nan yunan. Anto bo sa ki ta mas dushi ainda rumannan? Ora bo tin bo ñetunan. Pasobra ta manera pa di dos bia bo bole bira mama. E kos ei ta masha dushi, bo ñetunan bo ta ai e e. Mi ta kòrda mi promé ñetu, ora ku mi yu muhé a bisa mi ku e tabata na barika, mi di kuné, ai no Lili, dikon bo kaba ku bo skol ku bo konan? E di, mama no wòri, mi ta bayendo mi skol, mi ta kabando mi konan na barika. Mi di kuné, okey, ta bon. El a hasi su konan, el a kaba su konan, pero en prinsipio mi no tabata masha kontentu, pero ora Tabata asina leu. Ami tabata e promé ka kumpra paña, ka kumpra kiko, ka kumpra tur kos pa mi yetu. Anto e kos ora mi yetu a nase, wou, tabata un kos hopi dushi i hopi bunita. Mi ta yama Dios danki p'esei. Anto mi tin ocho yetu. Danki, Arwana. Rumannan bon dia, felis sabat. Ami ta konta boso algu, eigenlijk mi tin un testimonio hopi bunita di a pasa mi ayer anochi. Ayer anochi mi a buta un yerba pa mi bebe, si mi ta sinti ku mi un tiki mal mi un tiki yerba mi bebe. Kiko a pasa? Mi di mi ta bai rèk pa mi lanta bebe e yerba. Mi a paga tur lus den kas, anto mi di no mi ta laga esun den mi kama, so mi mira e lus mi ta lanta. Mi di mi lanta basha e yerba mi ta drumi. Ma bai un soño. Ora mi a lanta mira lus, mi a lanta paga e lus sigui drumi. Mi bai ni pafó mas. Mi a keda drumi, mi a spera banda un or, mi por a drumi mas. Mi a bai soño atrobe. Mi yu a lanta mi kuater or madruga, mi yu a bel mi for Hulanda. Mi a lanta mi a papia kuné. Mi un kos di sa mi baby for sa Juni bo a lanta mi wak mi un kos bas den kushina mi ta lanta un beki. Mi a bolbe bai un soño atrobe. Mi a lanta banda mitar di sinku, mi di no wak sinta bai pafó. Mi a habri mi porta di kamber, mi kushina ta pegá ku mi kamber, mi a habri porta di kamber, mi a sinti un olor, pero no olor di kima. Mi a bira wak mi stoma, mi mira e kandela bai djawea. Mi di, mi Dios Tata, mi fe e nochi ochor, e wei na kandela, te awor mitar di sinku i meinta aki. Mi a lanta, mi a paga e stof, mi a habri bentananan di di mi kushina, pero so tantu ni sukó ainda, mi a habri bentana gewoon. Oh, mi a lanta, no, e koke no ta normal. E yerba a kima den wei asi, ma e wei mi ta ta mustra mi kima. Mi a saka e yerba, mi a bent'é afó, mi a kohe un spons kon laba e wei, mi ta, e wei a kima. Ora mi a fula mi stof, mi a paga e stof, ora mi a bin bek, mi a pone mi riba e stof, e stof ta friu, e stof no ta kayente. Mi di, No, Señor, esaki ta abo mes. Mi di, Señor, danki, Tata, danki ku bo a kuida pa mi asina ei. Wando ku nos a ota un kos, un kos ku mi tin un konta. Dia nos ta ta hoben, ami ku mi ruman muhé defunta wak, nos ta gusta wak buki. Anto nos bisa, ami ke e yu muhé, ami ke e yu muhé pa mi peña nan, mi bisa nan strek kiko kiko kiko. Ora nos a krese bira grandi, Mi ruman a un yu hòmber. Zela un yu muhé. So ami bin mas lat. Ami a un mucha hòmber. Tur mi ta bini di dos yu. Dòkter mi trae mi bo ke sa ke ta. Mi dòkter mi ke sa nada. Ora mi a kaba operá e yu, esun e dòkter ta operá mi. Ki men ora nan a operá mi, mi a bin bei bei tur e lusnan ku nan ta operá mi ei. Dòkter nan keda wak otro. Ke nan a kaba kosé mi, nan a isá mi bo ta mi rot un kama. E di ku mi, e yu, e ta papia na hulandes tambe, e yu ku baña riba di futbal. Mi di, e mucha hòmber trobe. No, mi ta yu muhé mas. Ta kere ku mi doi hòmber, nan mi ta, mi ta kere mi yu muhé, mi ta kere mi yu muhé, yu muhé. Mi a kere mi yu muhé nan te asta dia djawe. Awor mi ta konta otro kos ku mi mama siña nos. So mi ta hopi farfelu, mi sa ku mi ta farfelu, anto ora mi tabata kasá, Tur ora mi kasá su mes un kos mi kasá ta konta na mi mama. Mi di, Kiba ta bisa mi mama nada? Ta bo mama anto? Bo no a bisa mi mama tòg? Awor mi mama di abo mi sa mi konosé bo bon bon. Entonces mi bisa ami no ta mi kasá ta stal tal kos. Di bo sa ke bo ta hasi? Awor e ora bo sa ke te ta papia, yena bo boka ku awa, bo kano kuné den kas, ya bo no ni rosponde. Ya bo no ni rosponde bisa ta bo ta felu. Danki hermano pa kompartí ku nos awe meinta. Sí, rumana, e amor di mama ta manera e amor di Dios, e amor úniko, inmenso ei. Pasobra ora bo haña doló, bo haña bo yu. Bo ta mira e yu aki krese fo'i chikitu, kon e ta krese, bo ta bin ta stima e yu aki. Den bida, maske ki fout e yu aki hasi, bo no ta stòp di stim'é. Bo ta keda stim'é ketu bai. Meskos ku Dios, maske ki fout no hasi, e ta stima nos ketu bai. Asina bunita ta e amor di mama. Danki pa kompartí ku nos. Mi ta kere mi ta tuma dos mama mas. Bon dia rumannan felis sabat. Loke ami ta bisa ta. E kos ei ta, e kos aki ta un kos asina grandi i ta Dios so por hasi e koki. Ora ku bo, ku bo, komo mama bo haña bo yu, e e kos ku bo ta sinti, ami no por splik'é, pero kada mama ku ta, kada hende ku ta mama, nan mes ta komprondé e koki. E, Ami haña un baby. E kos aki ta tremendo. Ta Dios a hasi e kos aki. I Dios so por hasié. E ta masha masha dushi mes. I e kos aki ta un kos ku ta manera e ta, e kos aki ta hasi algu atrobe mi no por splik'é, pero mamanan ta komprondé mi. Ora un mama haña un yu. Bo no por splika e yu ei, pero ora e yu ei haña un yu, e ma, e, e yu ei ta komprondé kiko ta un mama. E ta komprondé e amor di mama. E ta komprondé pakiko mama ta taha mi, pakiko mama ta kuida mi, pakiko mama, mama ke guia mi den e kaminda di Dios, mesun kos ku mama. Pero te na momento ku e yu ei tambe haña un yu, e ta komprondé e kos aki. Rumannan, Dios ta maravioso! Danki pa kompartí ku nos. Rumannan, felis sabat. Loke mi ke bisa di mama ta, dia mi ta tin dieskuater aña, mi tabata ku e tur mucha ku ta riba kaya, bin ku nan den mama su kas kushiná. Un wea grandi di kuminda, anto mi mama ta puntra mi, Dikon bo ta kue tur e muchanan straño riba kaya, trese na kas, anto gasta mi kuminda? Pero mi ta sinti amor pa kada mucha ku tabata pasa, anto mi tabata trese nan kas, kushina pa nan. I mi a bai studia, mi a bira crèshleister, mi a manda Dios danki p'esei. Anto mi a komprondé komo mama, awor mi ta komprondé e sufrimentu di mi mama. Mi a bini di un pais ku e mamanan ta hopi brutu. Nan ta mas tantu den kampo, anto nan ta duna yunan amor. Anto ora ku mi tabata kresiendo, mi no tabata komprondé dikon mi mama no tabata brasá mi, no tabata duna mi amor. Mi tabata sinti mi iritá. Pero segun mi haña mi yunan, mi di, No, mi no ta bai duna mi yunan esei, pasobra mi sa kiko loke mi mama a hasi hasi ku mi. Pero mi a bin komprondé ku e no a haña amor. Anto pa e motibu ei, mi a bini bin duna mi yu amor dor di konosé Kristu. Anto ora el a mira kon mi ta duna mi yu amor, e mes a kuminsá duna mi amor. Anto asina ki a kuminsá interkambiá kuné komo mama i yu. Anto ta dushi pa ta mama, no ta solamente pasobra bo tin yu, bo a haña yu. Pero Dios tambe ta pone mamanan ku no tin yu, ku no por haña yu, kria tur hende su yu. Kende nos tur komo hende muhé ta mama. Danki Odel. Tin un lastu ultimo? Ok. Feliz sabat rumannan. Awor ku mi ta tende Lilian ta papia, el a pone mi kòrda ku ami tambe ker a bai siña pa traha ku mucha, pero mi no a e oportunidat. Pero tur e mamanan tabata trese yunan pa mi wak pa nan. Anto ora mi a aseptá Hesus, el a hinká mi den departamento di mucha. Dus mi a bai traha ku mucha. Te awe mi ta traha ku mucha. Te awe e mamanan ta trese yunan pa mi wak. Dus awor aki mi tin un baby ku a bin fo'i tres luna, awor ke tin ocho luna serka mi. Anto ta dushi pa bo ta kuida pa e muchanan aki. Henter dia nan ta laga bo ari. Loke ku nan ta hasi, henter dia nan ta laga bo hari, bo ta keda papia henter dia ku nan. Dus e ta e ta dushi. Anto ami ta gusta mashá ora mi yunan ta papia ku mi, nan ta papia dushi ku mi. Anto nan ta brasa mi, nan ta bendishoná mi. Dus mi ta mi ta gusta, mi ta gusta e parti ei. Kon dushi nan ta trata nan mama, kon ku kariño nan ta trata nan mama. Anto mi ta yama Dios danki pa e parti ei. Ok, danki mamanan pa kompartí ku nos awe meinta. Anto di e manera aki nos por a mira i komprondé ku ta dushi pa ta mama. Anto tambe nos a haña pa esnan ku no ta mama, bo por hasi trabou di mama tambe. Dus no sinti bo malu. No sinti bo malu ku bo no tin yu. Si bo no tin yu, bo tambe por hasi algu pa yuda e muchanan ku ta krese awendia. Sa ta e hòmbernan ta duna regalo semper, ke men di ora nos yega tin regalo. Ok, bin Antoniel, bin bo ta bai ke Mike aki si ke mama nos ta bai hasi sinku pregunta. Sinku mama tin oportunidat di gana un regalo awor aki. Ora nos risibí e mic nos ta papia. Si. Ok, nos ta bai hasi sinku pregunta. M'a tira un bista den iglesia rond i no a mira un mama bishitante. Kisas un hende por yuda mi. M'a mira e mamanan, m'a mira bishitantenan di otro iglesia. Hermano di un otro iglesia òf un bishitante? Otro iglesia. M'a mira e mamanan di otro iglesia tambe. Bosan tambe ta partisipando ku nos. Trankilo. Bon bini huntu ku nos. Nos ta kontentu. E ora mi ta bai pa mi spikblaadje pa mi bai hasi e pregunta. E mama ku ta bai kontestá, ok, e ta bai risibí un mic. E promé pregunta ta, ora bo mira e pregunta bin, bo ta hisa bo man, e mic ta bin serka bo. Kon e mama ku a sintié, kon bo a sinti bo ora nan a bisa bo ku bo taba en espera di un yu? Kon bo a sinti bo ora nan a bisa bo ku bo ta en espera di un yu? Ayana, Lilian. M'a spanta. M'a spanta pasobra mi tabata hóben, bintidos aña so mi ta tin. Pero awor e mi mester a konta e pidi tambe. Ora m'a haña mi yu, m'a sinti mi m'a bira mama pa e mucha ei. Mi ker a laga ni mi suegra wak, pasobra mi tabata na Hulanda, mi mama tabata na Kòrsou. Dus mi no ker a laga e yu bai niun kaminda. Asina dushi m'a pasa mi embaraso, pero e mas spanta pasobra mi tabata hopi hóben, pero hóben adulto. Ok, ok. Ok, Antoniel, bo ta bai hiba e regalo aki pa Lilian. Sí. Nos ta bai pa e di dos pregunta. Nos ta bai pa e mama ku tin dies yu hòmber. Dies yu hòmber. No? Nuebe yu hòmber. Yu hòmber. Nuebe. Ocho. Shete yu hòmber. No. Dikon? Dikon? Dikon ami si? Mi tin mi shete ruman hòmber. E mama ku tin unda mi a keda shete? Seis? Seis. Seis yu hòmber. Tremendo, tremendo. Si, Antoniel, bo tin be regalo p'e, pa hermana. Seis yu hòmber. Okey. Hermana tin seis yu homber. Ok, hombernan kòrda bon, nos aña tip, kòrda bon ta selebrashon di dia mama, pero hombernan ta atento. Boso a tende Lenny su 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 testimonio? Ah? Ta atento ku e awa den boka, ta atento, praktik'é na ka. Ok, e mama nan ku tin yunan ochi. Kuantu mama tin yu ochi ki tin? Unu. Hermana tambe. Hermana Aura. Ke mas? Yaya tambe. Oh, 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 oh. Nos tin tres anto. No, e avonturero por tin yu ochi. Ok, hermana tin un regalo kaba ora. Nos a skibi nomber di hermana Aura ku hermana Yahaira. Ok, anto den nan dos nos ta bai saka un regalo. Ok, kuantu yu ochi hermana tin? Aya nan, hermana Aura. Ah, nos a skibi nomber di hermana Aura ku Yahaira, anto nos ta saka unu. Kuantu yu ochi hermana tin? Kuantu? Ami dos yu ochi no. Dos? Dos muhé mi tin, mi bai dos muhé ochi. Esun a lag'é para, mi yu otro ku e dos trobe. Un yu ochi. Un sèt. Un sèt, si. Dos Un yu par, un par. Dos yu muhé. Dos yu muhé. Ok. Yaya, pa yaya, yaya tambe tin dos yu muhe. Me, mesun kos. Ke men e kos ta pareu pareu, nos tin ke, ok, Antoniel ta saka e nòmber. Ok, Antoniel ta bai saka e nòmber. Ok. Hermana Aura, ok, e ta haña un regalo dje nana, un grandi. Ok, mientras tanto nos ta bai pa. Ok, e tempunan aya nos sabi ku no tabatin hospital, kraamkliniek, eseinan, e mamanan tabata duna lus na kas. Kuantu mama duna lus na kas? Kuantu mama duna lus na kas? Unu, ke mas? Un mama so duna lus na kas? Unda? Am, Camila, dos, ke mas? Kua mama mas? Dos mama, ok, nos tin bai skibi e nòmbernan. Nos skibi nòmber di Camila ku hermana Elena? Solena, Solena, Solema, Solema, ok, hermana Solema ku hermana Camila, ok. Antoniel ta bai ku e mannan inosente bai saka un nòmber pa nos. Ok, nos tin hermana Camila. Ok, ta haña un regalo di nos. Nos ta bai pa e ultimo pregunta pa e mamanan. Ok, nos tin un mama aki ku a duna lus riba dia di mama. Riba dia di mama. Ok. Niun, un tin niun riba dia mama. Un dia promé. Ok. Um, hermana, ken a bisa? Un dia, un dia promé m'a puntra despues, no? Un dia promé ku dia mama. No, m'a tende un hende bisa un dia despues dia mama. No, no, no. Dia di mama ta kai riba e di dos djadumingu, ta? E di dos djadumingu. Ke men di, ok. Dia mama, si. Un tin yuende. Un dia prome ke dia mama? Tampoko. Des, of nos no ta kòrda. Despues di dia mama. E yu, no, no, pero e dia mama bo no por konte ku fecha. Pasobra e ta kai e prome djadumingu di. Ok. Ok, esei ta e mama e ora ei. Nos ta bai kambia e pregunta. Ken ta hasi ai? Un mama ku ta hasi ai di e mama. E e, nos tin Haidien, nos tin Yvette. Tin mas? Ok, nos tin ki skibi nòmber di Haidien. Haidien, anto nos tin e nòmber di Yvette. Ke men di awe la siai? Awe la siai? Si. Ba bin ku bolo? Ok, nos a skibi nòmber di Haidien ku nòmber di Yvette. Antoniel ta bai saka un di nan. Abli? Ah, ok. Nos ta bai. Yvette, ok, bo ta e regalo. Hermana Yvette. Ok, Dios bendiciona e mamanan grandemente. Y nos a spera cu bosan awe ta dis e dia prome mañan mundialmente nan ta celebra dia mama cu nos por disfruta. Y e tatanan mañan bosan ta haña e otro regalonan. Danki. Mama bo ta stima. Dios bendiciona bo mama pa bo bondad di tur dia, bo pensamentonan ta pa famia, amor y compasion tabata bo guia. Dios bendiciona bo mama pa tur e cosnan cu bo ta haci, bo a cuida, cushina, Limpia kashi, asta de bes en kuando un masashi. Dios bendishoná bo mama pa tur e tempu ku bo a pasa den orashon, presentando di no presentando nos dilanti Señor ku pashon pa e deramá riba nos tur su bendishon. Dios bendishoná bo mama. Maske ku no ta tur ora nos komo yunan ta demostrá, awe nos ke pa boso tur sa ku mama bo ta stimá. Bon dia, felis sábado, mi kier a duna na kada unu presente. Mamanan, pabien riba boso dia. Mi tabata patras anto mi tabata tende e testimonionan ku e mamanan tabata duna. Awel, nos komo e nòmber ta kuri limpi bai. Nos no por para wani nan. Mi ta bai mi ta bai pidi tur mama ku nan por bini dilanti di manera ku nos ta bai hasi un palabra di orashon. Tur mama bini dilanti. Nos ta ban resa. Nos Tata Celestial ku biba den alturanan di sielu, santifiká i bendishoná ta bo nòmber awor i pa semper. Danki nos ta maba bo Tata Celestial pa trese nos akinana. Na e momentonan aki Señor Dios, nos ta pone tur e mamanan aki den bo presensia Señor Dios, e ser tan spesial ku bo a traha Señor Dios, Pa bo por bendiciona nan grandemente, duna nan e forsa cada dia, Señor Dios, pa nan por sigui padilanti, pa nan por sigui confia den bo, depende totalmente bo. Tur mama haña regalo? Nos tin un mama patras. Crystal, nos tin un mama te patras einan. Tur mama a haña regalo? Sí? Rumannan bon dia, felis sabat. Mi rumannan su atencion pa nos anuncionan dje siman aki. Aventurero y Padvinder. Djasabra dies di mei 2025 ku Club di Aventurero y Padvinder ta kontinuá di kuator pa seis or, e lugá ta den Dunki. Kòrda bin ku bo stul. Djadumingu diesun di mei 2025 lo no tin Club di Aventurero ni Padvinder. Fecha di Drum Band a bira djamars 20 di mei 2025, lugá ta vèlt di Casa Grandi, e orario ta di seis or pa ocho or. Nos ke rekordá rumannan riba e Dia di e Hermandad ku lo bai tuma lugá ocho di yüni 2025 na Playa Daaibooi. Nos ke kòrda rumannan ku e ultimatum pa inskripshon i pago lo ta 24 di mei 2025 serka Liliana i Gilka. Mi rumannan esaki ta un karta di partisipashon ku Pastor Michael Paris for di promé di mei último ku a pasa aki a baha ku penshun. Ke men e no ta funshonando mas komo pastor na iglesia. Ke men nos ke partisipá esaki na kada unu. Next. Seshon kuadrenial, enfokando riba e mishon apesar di distrakshon. Esaki ta e wikènt di 24 pa 26 di mei 2025. Mi rumannan, nos ke rekordá rumannan òf nos ke partisipá ku dia 24 ta habrí ku tur hende por bai. Pero úniko úniko hendenan ku tin derecho di voto ta e delegadonan ku a wòrdu votá dor di iglesia. Ke men dia 24 di mei próksimo mesora nos ke trese ku iglesia di Montaña lo ta será. Ke men e dia ei 24 di mei lo no tin servisio aki na iglesia. Tur hende ta ivitá pa bai SDI. E ta komprendibel? Next. Mi rumannan, e bataya ta di Señor. Esaki nos, si nos paga tinu, e fecha ta 25 di aprel, esaki a pasa kaba. Pero, e ta bai tuma lugá 23 di mei. E tres, kuater lunanan ku ta bini aki nos tabata tin e parti di orashon via Zoom. Ke men nos ke rekordá rumannan hasi preparashon pasobra dia 23 di mei e mesun orario di seis or djatardi pa 12 or di mardugá lo bai tin e vigilia aki via di Zoom. Ok. Djasabra 24 di mei manera nos a anunsiá kaba, Iglesia Adventista di Shete Dia Montaña lo ta será en konekshon ku e seshon kuadrinial. Danki pa rumannan su atenshon. Bon dia rumannan felis sabat. Muchanan awe ta ki dia? Dia di aventurero. Aha, anto nos ta selebr'é huntu ku dia di? Mama. Mama. Eri, asina ki nos kier a bisa tur e mamanan i sobrá rumannan di iglesia un. Bon siman. Un bon bini. Danki rumannan. Awe mainta nos aventureronan ta selebrá e Dia di Aventurero ku e tema Ami komo aventurero kanando ku mi mama. Awor, dor ku ta serka di Dia di Mama, nos di nos ta bai pone nos mama na un un tiki, nos ta bai malkriá na un tiki. Anto nos ke bisa ku tin e mamanan ku ta hasi esfuerso i tatanan tambe ta bin trese e muchanan na nos klup di aventurero. Pero nos tin mamanan tambe na nos clubnan cu ta e conseheronan. Anto nos conseheronan ta canando cu e muchanan aki como mama di nan for di november te cu awor aki nos bay cera augustus. Pues nos ta contento cu nos tin e conseheronan tambe como mamanan cu ta yudando nos muchanan den nan crecemento spiritual. Pues awe me hinta cada ruman. Kada mucha tin un regalo pa nan mamanan, ke ben awor aki boso ta bai, boso ta bai duna boso mama, boso ta bai duna boso mamanan boso regalo, e regalo ku boso tin pa mama, bon? Buska bo mama, bai duna bo mama e regalo ku bo tin p'e. Buska mama, unda mama ta? Aha, asina nos ke malkriá nos mamanan un tiki. Aha, tur mucha na mama ora bai bo mama bin bek ariba, bin bek ariba. Aha, Rijandro ta mesma. Ok, nechi. Ok, nos ta hopi felis i kontentu ku e mamanan aki, e mayornan aki a konfia nos ku nan yunan na nos club di White Feather. Kaminda nos tin kuater klas ta drai awor aki, e klas di lamchi chikitu ku ta e klas di e muchanan di kuater aña, nos tin e klas di abenan trahadó ku ta e muchanan di sinku aña, no, lamchi chikitu ku ta e muchanan di kuater i sinku aña, abea trahadó ku ta e muchanan di seis aña, nos tin e klas di konstruktor ku ta e muchanan di ocho aña i tambe nos tin e klas di mana yudador ku ta e muchanan di nuebe aña. Pues danki mayornan, danki mamanan. Mi ta spera ku mañan ku djoske ora nan kabi malkria boso tambe, bosan por tin un dushi dia. E momento ki nos ta pidi nos enkargadonan, nos mana yudadó chikitu, ku nan por a pasa dilanti asta nos por rekohé e diesimo i e. Ofrenda. Livingstone, Zambia ta un suidat konosí komo e pais su kapital di turista i kas pa e waterval Victoria. Tambe e ta kas di Doreen, su esposo i yu muhé. Ku solamente e salario di su esposo komo un dosente, bida no tabata fásil. Sinembargo, na 2022, despues di a diskutí nan porshon di ofrenda, Doreen i su esposo a disidí pa debolbé 10% di nan entrada na Dios komo ofrenda huntu ku nan diesmo. E tabata un stap tribí di fe den Dios komo nan proveedó. Poko despues, gobièrnu a anunsiá kupo di trabou pa dosentenan. Doreen, ku tabata desempleá pa dos aña, ansiosamente a apliká i a warda pa lunanan. Despues, pa su asombro, el a haña su nòmber den e lista di aplikantenan eksitoso den e korant nashonal. Algun miembro di iglesia ku a apliká pero no a keda selektá a puntra kon el a logra. E tabatin konekshon den gobièrnu? Doreen a splika humildemente ku e i su esposo ta kere ku ta Dios su manera di rekompensá nan fieldat. Tumando un stap di fe por ta difísil, asta riskante, pero semper Dios ta kumpli ku su promesanan. E ta desafiá nos den Malakias tres dies pa konfi'é ora nos debolbé loke ta pertenesé na dje, nos diesmo i ofrendanan basá riba porsentahe. Miéntras nos ta debolbé nos diesmo i promesa, ofrenda regular i sistemátiko, laga nos pone nos deseonan último i Dios promé. Nos lectura bíblica di awe meinta ta keda den Hebreonan djesun 23. I e ta bisa, Pa medio di fe Moises su mayornan, despues ku el a nase, a tene skondí pa tres luna, pasobra nan a mira ku e tabata un bunita mucha i nan no a tene miedu di e dekreto di e rei. Laga nos lanta para asina nos por hasi un palabra di orashon. Señor Dios, nos ta danki p'e dushi dia di awe. Proteha nos di e mamanan, laga nan pasa un dushi dia den e dia di mama. Cuida nan, laga nan ofrece e regalonan, den nomber di Jesus, amen. Na e momentonan aki nos ta bai skucha na un spesial trese pa un di nos aventureronan ku ta aventurero Ariana. Mi tata sinta katu awa ketu i mi tabata pensando ku mi no ta salba i Maria Lisa Mi mester un kapitan i mester ta na promé lugá. I mi kapitan, e ta mi Dios, e Nos kier a gradici Aventurero Ariana pa e bunita special. Na e momentonan aki rumannan mi kier pa boso prepara boso curason asina nos por ricibi e palabra di Dios awe mehinta trece pa nos Master Guide Rubinette Muller cu ta bini di Iglesia di Renacer, Cero di Candela, na su iglesia e ta secretaria di iglesia, diacono, maestro y tambe secretaria di Sabaschool. Aha. Anto mi ta kere e mes ta bay konta nos kon el a bira Master Guide pasobra e ta un djesnan ku resien tambe a kaba di bira Master Guide. Laga nos dun'é tur nos atenshon. Palabra na mi, ku e mensahe ku el a konfia ami pa duna na boso. Kon e kos a kuminsá? Mi ta bai lema esei, pasobra tin dos, tin selebrashon di dos kos kaba, Dia di Mama anto Aventureronan. I ora mi a wòrdu pidí pa presentá awe, mi tabata pensa riba ki mensahe. Bo ta papia, ta papia ku Dios, Dios ta kuminsá buta imágen den bo kabes, e ta kuminsá forma. Despues e lider Wiley ta bin yama mi bisa mi, Ata e number aki, tuma kontakto ku lider Vianney pa asina boso kabi atendé e asuntu aki. Mi di, wow, ok, laga nos ban wak. Ora mi a papia kuné, sí, nos tin un programa, etcetera, etcetera, asina aki. Mi di kuné, mi a prepará un programa asina ya. E di, N ta nada, dal bai kesei numa. Pero a medida ku e dianan ta aserká, bo ta keda pensa riba e asuntu. Anto poko poko asina Dios ta kabi forma na mi e mensahe ku e kier trese na boso. Mi ta spera un bes mas ku Dios yuda mi pa mi por trese e mensahe aki fiel manera e ke pa boso risibié. E fe di un mama. Awe minta nos a tende varios poesia, bon palabra, nechi palabra, etcetera, etcetera, pa ku un kiko ta un mama. An serio si. Si e mamanan tabata a manera tur e poesianan ta, di berde, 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 mi ta kere Jesus la bin kaba. Pero berdad ta ku nos falta ainda. Pero Dios ta fiel i ta p'esei e mensahenan aki. Echo ta, mamanan kada dia di mama bo ta haña sa, bo ta manda un rapòrt, bo ta haña sa kiko mas bo falta. Dal bai, kòrda bon, kòrda drenta e minivan, kore di A bai B, bai C, bira bèk bak, kòrda hasi esi. Pasobra ta nan a but'é ku mamanan ta hasi así. E otro parti ta e dia di aventureronan. Nos wak. Ban p'e aventura aki. Di akuerdo ku e logo di aventureronan, te ku aña 2016 e logo a wòrdu reinventá pa ilustrá ku aventureronan ta un ministerio. Ministerio den kiko? E ta sentrá riba Hesus, nos ta mira e krus, E ta orientá riba naturalesa, nos ta mira e trasfondo, anto e ta enfoká riba famia. Ku otro un palabra, e vínkulo di aventurero i Dia di Mama ta hopi serka. Pasobra no tin un famia sin mama, anto aparentemente a sali na kla awe tambe ku pa bo ta mama mester tin yu. No ta semper si. Pero mayoria bia nan ta konsiderá esei. Esei ta bota ku hende hòmber nunka bo bira mama. Problema, p'esei tin tata. Pero kiko ta mama i kiko ta e trabou di un mama? A bole atrobe nan a bole presentá poesia, tur eseinan ta e trabounan di mama. Permití mi bisa rumannan ku eseinan ta selebrá mañan. Loke nos ta ban haña awe ta un bistaso di loke Dios ta spera di mamanan. Anto no nesesariamente Esnan ku a haña yu. Bosan ta bai mira disgrato. E mensahe ta bai basa riba e buki di Éxodo. Nos ta lesa algun versíkulonan den Éxodo kapítulo dos, pero nos ta kuminsá ku versíkulo unu. E koki ta un desafio, pero nos ta bai si. E ta kuminsá bisa, I e egipsionan tabata obligá e yunan di Israel pa traha rigorosamente, i nan tabata amargá nan bida ku trabou pisá di trahamentu ku klei i di klenku i ku tur sorto di trabou di di kunuku, tur e trabounan ku rigorosamente nan tabata imponé riba nan. Esaki ta butando un trasfondo di kiko e situashon ku e pueblo israelí tabata aden nes momento aki. E siguiente. Um, teki. Si. Let me just check. Si. Nos ta bai dilanti tin bia, pero dos stap atras tambe. E ora ei, versíkulo dos di kapítulo uno, e ta bisa, E ora ei Fárao a ordená henter su pueblo bisando, Tur yu hòmber ku nase boso mester tira den Neil, i tur yu muhé boso mester laga keda na bida. Ora e bròder ta puntra ta ken a haña, kua mama ken a haña dies yu hòmber? Bo imaginá bo baña dies yu hòmbernan aki, tur dies nan tin bende den Neil? Duru. Tende tambe kon kon mamanan ta ekspresá kon dushi nan yu ta. Bo imaginá bo yu dushi, bo kaba di karga nuebe luna anto nan tin ku benta nan den Neil? Imaginá bo ta bibando den un tempu asini. Wèl, nos ta ban kapítulo dos. Ah, ta mi mes ta haciendo lo que hace. Sí, capítulo 2. Awor un homber di cas di Leví a casa cu un yu muhé di Leví. Siguiente. So bai un bep, mami, yuda mi brother. Sala e kosi un rato. E muhé a sali na estado i a haña un yu hòmber. Na e momento ku el a sali na e estado aki, ku el a haña un yu hòmber, no ta e promé bia ku el a sali na estado. El a sali na estado dos bia promé ku esei. Na un yu muhé, despues na un yu hòmber. Pero e di tres aki tabata spesial. Siguiente. I ora ku el a mira ku e yu tabata bunita, el a skond'é tres luna largu. Komprondé, el a haña yu den un temporada kaminda e dekreto a sali ku e benta tu yu hòmber den Neil. Pero ki ta pasa? E mama a wak e yu, akinan ta bisa e tabata bunita. Wak, te kaminda ku ami a konosé, mi no konosé yun mama ku ta haña su yu mahos. Bo por imaginá bo, e mama ta wak e yu, Mama su monster. Esun bo pasa bo suegro. No, e koe no ta eksistí. E no ta eksistí. Tur mama ta haña su yu bunita. Pero kiko e kerment aki? E mama a ripará algu straño na su yu, straño den bon sentido. El a el a ripará ku tin algu, mi no sa kiko ta, mi por put mi dedo riba dje, pero no, tin dekreto si, pero e yu aki e mester sali dilanti. Siguiente. Ma ora ku e no por a skondé mas, el a kohe un makutu di rit, a klafatié Ku asfalt i breu. Klafatié. Sa konosé e palabra ei? Ami konosé. Beibel ta bisa esei. Echo ta ku el a hunta, el a hasi e makutu waterproof, pa awa no por pasa den dje. E ora ei el a pone e yu aden i el a pone meimei di richinan kantu di Neil. Ripará unda el a but'é, richinan kantu di Neil. Despues, siguiente. I su ruman muhé, bo sa mira, e ta tin un ruman muhé, ku tabata para na un distansia pa wak kiko lo a bai pasa kuné. Siguiente. I ora e yu muhé di Fárao a bini pa baña, nèt e ora ei e ta tin ku bin baña nèt na e lugá ei. I e serbientenan tabata kana kantu di Neil. Siguiente. I e, esta ken? E e aki ta ken? Bo sa ripará ken ta kana kantu di Neil? E sirbientenan ta kana kantu di Neil, pero ta ken a wak e? Yu di Fárao. Nèt yu di Fárao. Yu di Fárao. Ken ta Fárao? Esun ka bisa, Mata. Anto ken a mira e yu? Yu muhé. E yu ki el a frega. Tòg? A sigui les. I el a mira e makutu meimei di e richinan i a manda su sirbientenan bai kohé. Siguiente. I ora ku el a habrié, el a mira un mucha i ata e tabata wèwè. Tabata yora. Imaginá mi tambe su. E yu den un makutu, despues nan ta kué, nan ta habrié, e ta wak, e ta wak algu ku ta su mama, el a yora. Siguiente. I el a haña duele, el a kiko? El a haña kon? Duele. Yu di Fárao, sa ki su tata a bisa pa hasi, a haña duele de yu bunita ya. Ke men di, Mama a mira algu bunita den yu? Yu di Fárao tambe a mira algu bunita den yu. Anto e ta sigui bisa, Esaki ta un di e muchanan hebreo. Ke meni no tin diskushon, e sa bon bon ken e mucha ki ta. Ken e mucha ki ta? Un ku mester wòrdu tirá den el. Yu di Farao. Aña duele. Rekonosé ken e ta. Siguiente. I ora e ora ei e mucha su ruman muhé a bisa yu muhé di Farao, Bo kier mi bai yama un menchi pa bo serka e muhénan hebreo Pa e kria e yu na pechu pa bo? Kuantu aña bosan ta kere Miriam ta tin aki? Balote, Un mucha ku por pensa na e direkshon aki, ha? E ta un avonturero òf un padvinder? Ha? E ta kere ta mas na padvinder. Pero un kos mi bisa bo si, el a pasa tur aventurero si. Kiami e ruman muhé? Kiami e ruman muhé? Miriam. Bo sa kiko men Miriam? Bo sa kiko men e nòmber Miriam? Na. Rebelde. Rebelde. Mi ta comprende pakico e mama mester a mira algo otro den e ultimo yu paso esun prome tabata rebelde. Anto nos ta mira ki tipo di rebelde? Mucha a sconde pa wak kita y pasa cu su ruman. Anto ora el a mira kiko a pasa, ay bo ke mi ben yama un menchi pa bo? E mama bis'é pasa koy? No. Di unda mucha haña es e iluminashon ei? Ha? Sí, no? Siguiente. I e yu muhé di Fárao a bis'é, Sí, bai. Asina e mucha muhé a bai yama mama di e mucha. Awor bisa mi, yu muhé di Fárao, no? Ora el a tende esaki, Ki bo ta kere a pasa aden su kabes? Een en een is twee. Mucha den makutu, den richi, kaminda mi ta baña nèt n'e ora aki. Mucha muhé ta sali bin bisa mi, Bo ke mi wak menchi, papa? Ke men di, Ban serio, ta yu di Faraon e ta. N ta kalke hende. E mester tin dos plaka sinti pa ta yu di Faraon. Ok? Ke el a komprendé e asuntu. Siguiente. I e ora ei yu muhé di Faraon a bis'é, Tuma e yu aki, kri'é na pechu pa mi, i lo mi duna bo bo pago. Laat mi analisá esaki. Mama ta haña un yu, pon'é den makutu. Yu muhé ta hañ'é, yu muhé di Faro ta hañ'é. Laga mama bin, bisa mama kria bo yu, no, en bisa esei, pero el a pens'é, kria bo yu ku bo lechi, ku el a kustumá kaba, anto mi ta paga bo tambe. E ta manera ora bo bo yu bai secundaire opleiding of mas haltu, anto gobierno ta bisa bo laga bo yu bin, mi ta paga su tutuahe, mi ta paga su estadia pa bo tambe. Tur ganga. Awor, siguiente. Asina e muhé a tuma e mucha i a kri'é. Siguiente. I e mucha a krese bira grandi i el a hib'é pa e yu muhé di Fárao i el a bira su. El a bira su. Ken su yu? Ken ta e mama? Ken ta e mama? Bo sa ripará ku diripente e yu tin dos mama? Mama di kriansa, anto mama biológiko. Awor ta bin un kos ku mi a ripará, mi a ripará ora mi a bolbe pasa di esaki, e siguiente, I el a dun'é nòmber Moises. Ken a dun'é nòmber Moises? Yu di Fárao. Ke men Moisés su nòmber un ta hebreo. Bon, mi sa, mi bai buska esei. Pero echo ta, esun ku a dun'é e nòmber no a disidí di skonde e realidat. Pasobra ku tata, Fárao, a bisa, Benta yu den Neil. Yu a bai baña, mira Yuchi, stima Yuchi, bisa Yuchi bira bimi, anto e ta dun'é un nòmber pa ora tata bisa, Mi yu, ta ken su yu esei? Di mi, kia mi? M'a sak'é fi laman, fi awa. Ke men no a skonde esei tampoko. Ke men Fárao a lanta, mira esun ku tin ku bira Fárao despues di dje, ku un nòmber fo'i kaminda e a manda otronan pa bai. E kos aki no ta bruá. E no ta klòp. E kos aki no por ta normal. Siguiente. Ora bo sinta wak e karera di e susesonan aki, bo ta bisa algu grandi tin ku bai sosodé. Ok? N'e momento ku e pueblo tabata den esklabitut, no tabata dispa ya nan bai den sklabitut, anto awor nan tin ku sufri. No, algu tabata pa bai sosodé. Anto ora e kos ku ta tin ku bai sosodé, sosodé, Esnan ku ta sper'é tin ku rekonosé. Ora e kos grandi ku tin ku bai sosodé, sosodé, esnan ku tin ku ripar'é lo mir'é. Si mi a bisa hopi kos, keda kòrda e kos aki ku mi a kabi bisa. Siguiente. Jokabed i su kasá, Amram, tabata un tabata un generashon ku a bini pasobra nan antepasadonan a bini na Egipto. Nan tabata pasando den problemanan di sklabitut. Sinembargo, nan a hasi nan esfuerso pa keda kòrda fe unda nan a bin. Nan tabata kòrda e historianan ku a pasa di generashon pa generashon. E tempu ei no tatin scroll. Si nos kòrda bon, ken a skibi e buki di Génesis? Aventureronan, ken a skibi e buki di Génesis? Rayonan di sol lo bai ariba. Buki di Génesis? Ken? Moises! Ke men di aki ainda no ta tin ni buki di Génesis. Ke men di loke tabata ta sosodiendo tabata pasa di boka pa boka. Esei ke men di e famia aki ta tin su kulto familiarnan, kaminda nan tabata kompartí e mensahe ku otro, e konosementu di e mensahe ku otro. Den nan komportamiento di e mensahenan aki, nan a topa ku promesanan ku Dios a hasi na Abraham. Dice ku nos ta bai wak kua promesa. Anto tambe, mi a bisa esei kaba, nan tabata for, nan ta tin nan forma di adorashon, nan tabata hiba loke nos lesa papia di dje, nan sakrifisionan. Siguiente. E palabra Jokabed, e nòmber Jokabed, na hebreo Yohaved, ke men di Jehová òf Yahweh ta gloria òf Yahweh ta onor. Ku otro palabra, ya e tempu ei nan tabata konosé e nòmber di e Dios úniko berdadero. Siguiente. Aunke oprimí, nan a pega na e speransa di e promesa di Dios. Kua promesa esaki ta ta? E siguiente. E ta bisa, Bo desendientenan lo ta stranhero na un tera ku no ta di nan. Nos ta kòrda kon ora Josué tabata a bira e di dos na tera di Egipto, a bin hamber, despues di tur e kosnan ei, Jakòb ku su rumannan a bini, anto nan a bin biba na Egipto. Nan a bai biba na e tera di Gosen. Einan e kuminsamentu ta ta. Siguiente. Nan lo bira esklabo. Mi disculpa ke e palabra bai su tras ei. Nan lo bira esclavo i keda oprimí kuatershen aña. Desde ku desde ku Israel òf Jakòb a drenta Egipto te na e momento aki ku e yuchi a nanse, ya tabata tin mas o ménos kuatershen aña. Jakòb a drenta su, no, bai bèk, bai bèk. Un mas? Ya, einan. Jakòb a bini Egipto. Su yu Leví tambe a bini Egipto. Despues Leví a haña un yu, el a yam'é Koat. Esaki tambe a biba su generashon, el a haña yunan. Despues el a haña un di e yunan ku yama Amran. Amran ta esun ku a kasa ku Jokabed. Ora bo konta e fechanan aki di nan nan bida, bo ta yega na mas o ménos kuatershen aña. Jokabed i Amran tabata sa esei. Ey, bo sa den ki tempu nos ta bibando? Nos ta bibando den e tempu ku e promesa di Jakòb aya por bin sosodé. Ora bo sa ku algu grandi tin ku bin sosodé, anto abo ta bibando den e tempu ey. Dios tin un plan spesial pa mi, kisas? No ta asina ku Joel ta bisa ku e lo manda su spiritu den e último dianan, anto e yunan, e muchanan, hóbennan lo haña vishon, anto e hende grandinan lo haña soño? Un ta esei Beibel ta bisa ku lo bai pasa den e último tempu? Anto nos ku ta bibando den e último tempu, nos ta preparando pa esei? Siguiente. Lo mi husga e nashonnan i lo sali bai ku hopi propiedat. Nos a kòrda e mensahe di kuater angel? No, pasobra no tin kuater angel, tres angel tin. Ah, santa ei si. Ok. Ya. Kiko ta biniendo? Kiko e mensahe di tres angel ta bisando ku ta biniendo? Huisio. Siguiente. Jokabed a kere ku Dios tabata tin un propósito pa ku Moises, e yu di e liberashon divino. Pasobra el a kere esaki, el a riska skonde e yu tres luna. Pasobra esaki, Dios a mand'é un medio pa kual e tin ku hasi pa su plan por yega na akshon. Kiko esei ta ta? Probablemente Jokabed a sa kon traha makutu. Anto ora mi a bin komprondé, e e kosnan ku el a usa pa pa yena e makutu ta loke egipsionan ta usa pa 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 atendé ku nan momianan tambe. Ya. Ke men tur kos ta na su lugá, e sabiduria, e forma di hasié. Despues a bin e ko, Traha e kos ei pa pone e yuchi na Neil. Unda mi tin ku bai but'é? Dios a bis'é unda e tin ku bai but'é. Kaminda e konekshonnan ta. Anto bo sa ki ta e pas, e parti tambe ku mi ta mi ta gosa? Jokabed no a ni duna e yu nòmber ainda. Bo sa pakiko? Pasobra e yu aki ta di Dios. E yu aki ta di Yahweh. Yahweh tum'é i hasi kuné loke e ke hasi kuné. Mamanan awendia, bo ta dispuesto di hasi esei? Bo ta dispuesto pa pone bo yu na disposishon na boluntat di Dios? No kontestá. No kontestá. Pasobra e momento ku Jokabed a butele den e makutu, den e awa ei, den e richinan ei, el a bai, e di, Ami no por wak e kos aki. El a hasi tur loke el a hasi, loke Dios a dun'é den su kurason, el a hasié. Pero e sa ku e kos aki, e tin ku lag'é bai, lag'é den man di Dios. Anto ki Dios a hasi? El a usa e yu rebelde pa yama su mama bek na e mishon kaminda Dios a pon'é. Sokora? Unda nos ta awe? Kiko ta pasando awe? Nan a kabi elegí òf nombra òf skohe, diskulpa mi sa presis, mi ta katoliko mas, mi no ta kòrda kiko nan ta hasi. Pero e Concacaf a saka un papa nobo. Boso ta sa? Ken e? Papa Leo. Di unda? Net Merka! Net Merka! Anto ke ta pasando na Merka awor aki? E guy Trump ei. Ora Kòrsou tin su Trump, Merka tambe tin su Trump. Anto parse ku Trump ke men mal notisia. Pasobra e hòmber aki ke hasi Merka grandi, anto ku esei, pa e hasi esei, e tin mundu ariba abou. Papa, nan ta bezig ta derando papa, ki ta tumando luga? Trump ku Zilinski ta kombersá. Bo sa, aki na Kòrsou nan tin un tradishon na morto, mientras ku tin morto e hende hòmbernan, ta awendia hende muhé tambe, nan ta bai para na snèk. Wèl, parse ku esaki tambe ta tuma luga. Durante entiero nan tabata kòmbersá. Ke problema ta? Putin di Rusia. Kiko ta bai pasa? Trump ke ekonomia den su man. E ke pone reglanan di belasting haltu pa pa otronan ke kosnan kambia tur hende nan forma di ekonomia. Kiko esaki ta mustra? Awor, mi no ke pretendé ku mi ta interpretadó di profesia. Simplemente, manera mi ta bisa, ora mi tabata sinta minkando e mensahenan, e kosnan aki tabata pasando den mi kabes. Pero esaki kisas ta e komienso di e konflikto òf e fin ku nos komo Adventista di Shete Dia a bin ta papiando, predikando di dje. Kaminda ora na Merka. E hañ'é ku e problema ekonómiko ku e ta buskando, anto e papa lo òf Vatikano lo bis'é, Esei ta bo problema, mi ta yuda bo ku esaki. Basta bo hasi algu pa mi. Bo ta haña ku tur e kosnan aki ta man'é na nan lugá awor aki? Por ta mi ta eksagerá, mi sa, Dios laga pa un parti. Pero si bo tin gana di bai kas, e tin ku bin. Rumannan ta komprendé e urgensia ku nos ta bibando den aki? Mamanan, bo ta preparando bo yu pa bai den Nilo? Siguiente. E mama a entregá su yu den e awanan. El a entreg'é den man di Dios. Nos aventureronan ta na e edatnan kaminda nos mester ta preparando nan pa Dios. Meskos ku e mama a entregá e yu den e awanan, nos ta preparando nos aventureronan tambe pa bai den e awanan bautismal. Nos ta kla preparando pa entregá nos aventureronan, nos yunan na Dios? Despues ku Jokabed a haña su yu bèk pa un tempu, kuantu tempu nos no sa? Algun ta bisa tres, algun ta bisa sinku, ya. Pero durante e tempu ei Jokabed mester a prepará e yu pa bai bèk Egipto. Ki ta Egipto awe? Egipto ta e mundu ku ta bisa bo frankamente ken ta Dios. Egipto ta e mundu djawe ku ta bisa. Ta ta bo ta disidí kua sekso bo ta. Esun ku ta bisa bo awe, ora bo tin, bo ta bon. Sòru pa bo mes, un bida so bo tin. Esei ta Egipto ku nos ta bibando den ora aki. Nos ta preparando nos muchanan pa Egipto? Of nos tin cu mira manera nos nos numbernan ta mustra cu hopi di nos hobennan bia prome cu nan bay studia afo mes of ora nan bay studia afo a drenta Egipto. Wak nos iglesianan. Wak nos hobennan. Ta pesey mamanan Awe mester ta manera Jokabednan di ayera. Mesun kos ku Jokabed a prepará e yu, despues el a entreg'é na e yu di Fárao, asina hopi mama ta prepará nan yunan pa entregá nan na institushonnan di skol òf trabou na mundu. Pero nos tin nos parti. Iglesia Adventista di Shete Dia tin un plan kaminda nos ta akapará nos yunan por medio di nos skolnan, por medio di nos iglesianan i aktividatnan di Hubentut Adventista. Pa asina e trabou ku Dios a enkomendá bo, bo tin yudansa pa hasié i nos tur lo saka benefisio. Rumannan. Mi a hiba mi yu na un club na Muizenberg, aventurero. Estando aya mi a para y mi ta mira kico ta tumando lugar. Enton mi ta bisa pa mi mester warda na mi tambe yuda. Mi a cuminsa yuda como mayor. Yudando como mayor mi a drenta den kiko e materialnan ta. Mi a comprende con serio e asunto aki ta. Un dia manera awe, no, un dia di Padvinder, un mayor ta puntra mi dikon bo no ta uniformá ku bo muchanan. Mi di kuné, Boso ta mayor mi ta mi. E di, No, brother, mi yu ta skucha na bo. Ta bèrdat yo kabèt ta hende hòmber, ta hende muhé, ami ta hende hòmber, pero e mesun yamada a yega na mi. Dios a bisa mi, Kisas bo tin un trabou aki. M'a bini i m'a buska pa mi haña sa kon esaki ta ta. M'a bishitá iglesia aki. M'a bini serka mi ruman Tamara, el a yuda mi topa ku brother Wiley, òf lider Wiley. Lider Wiley a laga mi ser rekonosí ku hermana Maya. Anto asina m'a kuminsá Master Guide. Anto topa tur mi aspirant tempu di aya Master Guide nan huntu. Awor aki mi ta un Master Guide pa hasi e propósito aki. Pakiko? Pasobra mi ta kere den esaki. Dios tin su iglesia. Ken ta su iglesia? Nos. Mamanan, e pabien pa mañan. Laga nan hasi e kosnan ku nan hasi awe meinta na gran eskala mañan. Pero awe mi ta hasi e yamada. E yu ku Dios a skohe bo, e muchanan ku Dios a konfia bo kuné, prepará nan, pasobra ta nan tin ku bin saka e pueblo for di sklabitut. Te kinan mi ta keda. Atrobe mama mes. I asina tin hopi kos ku mama ta hasi pa kada un di nos. Ah si, awor a komende. Pasobra tur dia ta a mama ta piki tata su paña na shushi benta abou i tambe e Oke, ta koe oke, kopi. oke. Mi ta kontentu ku bo a komprondé loke mi ke splika bo. Ta p'esei si nos para ketu Dios e kuida pa nos. Mamanan, ku e palabranan aki mi ke deseá boso un bon binia awe mehinta den e kas di Señor.